It has been a very fruitful 3 days that we spent in Thailand. It's a very long section actually for 3 full days for customers. They have sent in total around 80 people for this conference. This is important indication of a strong partnership because from these 80 people, most of them are from the sales team. And it's becoming important that we get closer and deeper with the customers. Because the market is getting more dynamic, the market is getting more challenging, we have more competitive market. We need to help them to differentiate what is Encanto and how Encanto can benefit their customers and benefit their business. And we are very happy that they enjoy the session, they stay with us throughout the whole 8 hours each day. And at the end of the day, they're able to bring back not 100% probably of what we share with them, but probably a good amount of information that they can use in their daily activities. During these 3 days of workshops with our trusted partners here in Thailand, we went into detailed discussions and exchange of experiences of how to present products to the customers, how to explain the different technologies and what would be the best solution for the customer application. The workshops we did, the label games we did, is extremely helpful for our partners to understand of what are the differences of the products. As the applications are very different, the requirements from our customers with their partners are very different as well. So it requires and it's essential that they have the knowledge of where the products can be used and which kind of application. Our ultimate target is to support our trusted partners here in Thailand. Thank you, Thailand, and thank you for all of the customers and partners who participate in this Thailand seminar. The main purpose of having this is to assist our customers as well as to support and build confidence for them when they approach to the end user. Always awesome to be able to share the experience and knowledge of our products with our customers, showing the strength of each product and each application. And it's also very nice to see very good participation from all our customers and sharing the knowledge that we have via such interactive workshop, showing the true performance of each ribbons. นะครับหลังจากที่เราเสร็จตัวกิจกรรมงานสัมมนาประจำประเทศไทยโดยบริษัทชั้นนำระดับโลกอย่าง ARMOR-IIMAK นะครับเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรามาสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับลูกค้ามีฟีดแบ็กในฐานะที่เป็นสตาฟไทยด้วยกันนะครับเราได้ยินฟีดแบ็กว่าลูกค้าชอบนะครับในส่วนของงานสัมมนาที่เราจัดนะครับที่มอบความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัวริบบอนหรือ Thermal Transfer ให้กับองค์กรหรือทีมขายของทางลูกค้าได้สามารถที่จะไปนำเสนอตัว Product ตัวนี้ให้ถึงมือลูกค้านะครับรวมไปถึงนะครับคอนเซปต์ของงานที่เราจัดนะครับมีในส่วนของตัวเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็การทำงานในส่วนของการเทสผ่านห้องแลบเรามีผลจากเซสชันที่เป็นเบนช์มาร์กิ้งนะครับเพื่อทำให้ลูกค้าเข้าใจในตัว Product เรามากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าประจำประเทศไทยนะครับได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็สุดท้ายนี้สิ่งที่ต้องการที่จะบอกก็คือ let's roll together